God have mercy upon us. You don't know. You don't know why it's going on. Obi, import and export, warehouse economist. I don't so much. I don't so much. You be mumu. You think say you dey wise? Mumu man. Are you playing? What type of playing is this? This is playing. I don't so much. I don't so much. I don't so much. Ew, bros. Yes. I don't so much. I don't so much. Ew, bros. Na wetin dey happen? Wey dey kind dey enter inside there, dey comot na one eye, dey give na money. Na one doctor wey come from obodo oyibo, e dey buy eye 5,000. And you know the way the country situation dey for Nigeria now. Me, I don decide to sell one. I don use this eye see too much thing, and I no wan see again. I don sell one now. Make I dey manage one. Oh, fine, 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 fine boy wey get better dream o. God go bless you for this information o. Ew, Koko. Koko. So, which one of you is ready to volunteer your eyes? God have mercy upon us. You? Ew, Koko. If I volunteer my eye, me no go give you shishi o. Ah ah, no worry na. Me, I know myself. I no need any money now. I'm okay the way I am. Koko, you no go chop chin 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 bai. Carry your chingba, hold am by yourself. Na poverty go finish you for this life. Amen. Ew, madam, na me. Okay. I'm a babu. Na to know whether I get better eye. Follow me. Something will kill a man. Sonny Onyame is coming on stage. God have mercy upon us. What? Jay! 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 Who is this man in the first place? Ew, madam, na how much na you dey buy one eye? 5,000 naira. Ew, if I sell my two eye, na how much na go give me? Well, that will be 10,000 naira. Ew, I wan sell my two eye. Make una give me 10,000 naira. Sasa, Koko. Wetin you wan do? You wan sell your two eye? Hey, use wetin dey see na. Ew, Koko, if you talk, na thunder go fire you. Since I dey for this world, get two eye, na how much I don get? I never get shishi. So me wan sell my two eye, make me get 10,000 naira. So even though I no get eye, I go dey see food, dey chop. Ew, madam, carry my two eye, give me 10,000 naira. But ma, we only have 5,000 left. Really? Yes, ma. Okay, go to the nearest POS, eh? Withdraw the remaining money, sir, I'll give to him. Okay, ma. All right. You dey use your function to play. Please come with me, sir. You dey use your generation to play. Some of you are just too forward. You are too forward. Play. This evening you will die. Hey! Jesus. Jesus. Ah ah, madam, wetin happen? This one wey your face be like ogbono soup wey don sour. Hey, gentlemen, I'm sorry. Eh, I just got a call now, and they said that my cashier that I left just now to withdraw money for people got hit by a car. Jesus! So you guys just have to be patient and come back after 4 years, okay? Yeah! Papa, na wetin this woman talk? Na pidgin he speak. Doctor, doctor, doctor. No, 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 na lie I dey talk. Where my eye dey? Doctor, doctor, he tell now, I for collect my 5,000 naira o. But you don see am na, eat alone and die alone. Yay! Hey, Jesus! You go handicap. May God not allow them. No, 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 no. I got the advice from a madman.